bari kong'entwe kabireje okoibora no kororo neba no mwana bwe skuru onyorire omwana oyo gancha akaremereria akabogori emetienyi kiande emegima onyorire omwana na kenyoro twamorera omwana gosigato ukire noyo ito abanyi nantu wange ntorera goikatorera omwana na mimi naruza kontena ki ebu angalia mtoto kama ataweza kuwa kwa kisima, tuangalie rumu hii ya kisima. Ndio sasa tunamulikwa tukiwa wote, sio mimi hata mimi peke yangu. Mtoto alikuwa ndani tukasoa gukura rende mvua ikamwagika mingi abantu bagocha rende bagachaka gukwanigesa kwikibako soa kuna kuoga. Mwana yale Iga. Iga rai. Mwana mitinyire ngabata. Mitinyi sita. Alafu braza litoka saka iga braza date. Mami mulika pandani kwa kisima mtoto anisapatikana pandani. Alafu mama abaka mulike kisima imakanya mani kisima. Kenyoru ngia gitase ke gotebanga. Totara manyo muntu iteto mwana uyu. Naende na vera kongu kwanza gotebanga ngo mutinde katuri. Gato gotaka kora manyo muntu iteto mwana. Omwana uyu ika aiga so omwana oyangenteire mwangina moke. Ni umwana kisima imare ai ngotira go changa nyana mana ki ni umwana kisima imarutire wekera munje no manyeze igo aya ngo chime wona wa tena ki umwana aguchigoka ma ataringe kuagura totena kuagura aringe goseko genda aringe no aringe boko genda gendo kithaye kunya kuina guchigorari achigo soma Olenga kimero bikiba bikiro kirabona Wakatara postmortem va enkogenda muisonde. Ntoanya abayo ya postmortem muina kibachiye. Mara wanka una mbono bata ekogenda. Ni chigokoro. No muchango lendo korupara. Muchango yo bata to ko nyumba. Taripa. Paramba kanu muchango. Abangu chetenganyora Christine barukire ndagera umwana isaransteinse ase tiles kanakula. Ori Christine nkimwaro asia antendi masusa na ugali. Nikakata ugali nikakula. Nganyuna amache ngabatanga soko kuchiparanga chikoni ibintu byane. So ikifika 6 watoto wamerudi. Moisi agontebyo bya silinga ki mami leo sikupatiwa homework. Ekarabwa hata homework na lingo trimbo kabucha mata nacha komokori homework usena instruct yo osibigu. Okore ibintu bya eboronge. So hiyo siku walikuwa na exam. Hakuwa na homework. Igotitiri bogetigo cha mate gaiga. So mvua ikaanza kunyesha kitu kama saa 1 hivi na 40. Nali oyo abana be kamati abana bane Christine na Naomi ne mother in law. Nali bachete bakomnyoka gurwa gucyariro goro bagonte anti mtoto wa Christine yuko kwa kitanda. Ngara barama ngabate mutigo buchinga mubwate sengenje na ruchinga nego sori bao kora because naone bikoro tembiri byasirete ko rwangaranga imekuwa tu yani mtindo ni kama wanacheza. Kabarama ngo buri tatu mwabonki ke bono murocha abana abakweresa nga umwana arenge guchitorero guruga iga atu mwabata kunijibu kitu so ngabwata ngakora kingatike kebeti pararo goro ngatimbo kanesi imigocha so tulikuja nikawaambia hebu kuja tuangalie hapa kwa kitanda maybe mtu ametoa mtoto ameweka chini ya kitanda kwa sababu mwabo mnafanyanga mchezo mwingi so kuangalia chini ya kitanda hakuna mtoto. Tukaangalia hapa nje nikawauliza mmeulizia akina Chosia akina Brian nkora abugoli baro mwana baratara nera bagata mwana tayo mate twaligiri chindoche so hii nyumba peke yake ndio ilikuwa imebaki by the way sijui hata walikuwa wameingia hata sijui so tukaanguka huko zote tukaswa twensi nyumba ye bwate faranda ya kurumono no kitchen kere litandiko ndiro lia lengo ali bituma ngalikuna ngatati yangu ndore na bora nyoba ikaransi mwana ga because mwana ago ikaransi tali kwagura. So kuangalia hapo kwa matandiko hakuna mtoto. Ndio huyu etaye gacha ye balbu anene karibu ya kutumia kare estima ya chire. Na mimi naruza kontena ki ebu angalia mtoto kama ataweza kuwa kwa kisima tuangalie rumu hii ya kisima. Ndio sasa tunamulikwa tukiwa wote sio mimi hata mimi peke yangu. Mtoto alikuwa ndani. Tukasoa gukura rende mvua ikamwagika mingi abantu bagocha rende bagachaka gukwanigesa kwikibako soa kuna kuoga bande bagukura boye karao takuocha ni baadaye watu wamejaa. Ilikuwa tu hivyo. Mimi hata sijui chenye kinaendelea saa hii. Sijui hata vile huyu mtoto alitolewa kwa kitanda akanyongwa vile watu wanasema akawekwa kwa kisima because all of us we were up there. Kila mtu alikuwa busy na biashara yake. Mtoto mnapatikana kwa kisima mkoaje na yeye? Ni mjukuu wangu kwa sasa. Mjukuu wako? Yeah. Mama mtoto mkoaje na yeye?
Mama mtoto ni mtoto wa my co-wife. So ni mtoto wangu. Umekaa naye kwa muda gani hapo? Christine, hawa watoto Huyu mtoto mama amekufa, umeishi naye kwa muda gani? for more than 12 years now. Yeah. Sama ditangur kuna umimora. Yengi mandi date 19. Tuengi tukoni kuruka rafu. Tukarosinda gira tuwaku. Ngaruga rafu Christine akenda paraku ya mafuta yichinyi. Christine kirare ta mafuta kanyar naringo yorobo kima. Rafu akamboria anti ochirega iga. Ngamata inje tinda mar. Ate yarugurung umasania ebu kori para. Arafu Christine akaranga chingeni akora tukaira nyumba. Akirina antenya kubika jisania mesa. Agachikoyo mwana mareta arafu turu. Tupange ndagira turagira. Diriaji koyo mwana akanyara mwana tayaburi. Arafu akandangi. Na umi mwana tayaburi. Ngamata ikwani mwana na kwa mugika boreno kumuriza. Blessed aga Christine agachinyumba agataimu manyi mwana tayaburi. Ngurusio mwana buri. Manya kamata ikwani nungi makobera chikoni mwatugo mwana bwikamati. Blessed ate nimereta beseni hapo nani alitoa mtoto alikuwa hapo. Arafu Christine tuachakurio mwana tokenda mwabakurio mwana. Akaboria nini mwacharuguru moyo mwana na batentu nturacharuguru. Arafu Christine achakenda akabo mwabachosi akurio mwana na intukatira kuchipara. Blessed ate mami mtoto wa Christine yuko kwa kitanda. Arafu mama bate batigobori mubwate kwani ngori koiro mwana. Arafu baba mwaba Christine agachaka gukura uchiguru kwani mwana tayo para gaiga. Arafu naria anti mwaba Christine atirimbugete. Agachanie simia tochi yae. Manya karate kerabu kiria. Christine mwana. Arafu mama Blessed ate nagisuna kabwa kamurikochi kabwe Yesu mwana ari akabori Christine mwamuri kire nyombe ya mati machakiri mwana aro. Christine akamukana. Arafu agatirimbukochi nyombe yuna into kamubwati gochiaro. Arafu akachakire siri tandiko rienge nsabwate na bora nyaru mwana ninza igaikaransirie siri tandikeri. Gose ningorio kwante kangata rikoranse kabo. Arafu akamurika chiru mu chance tukaikaga bwese gesima. Akamurika gesima mwana tai. Arafu Blessed litoko soka iga Blessed ate mami mulika pandani kwa kisima mtoto anisapatikana pandani. Alafu mama aba akamurika gesima imakanyaru mwana gesima. Mama Gladys. Asama lietani ganguru kwa Julius Oyaro. Ninjo monyakerugo. Wabaga kabami 10 ase kenyoreke. Kenyoreke niko gekuru kwa Kenyambi. Mangana ya beira gokwanu aiga buno mwana kurwa gasirete. Mandongo ikaransa bari bakwana. Kenyoro no okera kire marago bangu kwana kire. Yakwanira mangana mange. Amangana moiso pina igwete kenyoroke gukwana gagi atebeteiga. Kanyo babangiri buno mujango ko chikoba. Tochikuyo mwana tochako mwanya. Amaoni andaga changa. Ngina koro. Omwana oyo tarinka. Ngina koro nabwenerete kobera mwaya kero omwana yako enigwa. Abera omwana arusi kunyomba mwaye aenigwe. Musibati okabira oraiga nera omenyete nyumba eyu. Ekorigi koreto botantanu bono. Ekero yaigete kenyoroke goteba ng'ati gaturara aromi na tokobeka omong'ina oyo iga abere mwaye. Kenyoroke gakwana iga. Tiga omong'ina oyo aracha abere nyomba iga omobere ogocha obekwa nyomba omwana aenigu gakorusi ng'ina koro. Yarete tobokong'u kangondera omochango okorwa. Nonyamara go omochango nogendete amatuko onsi lakini ndi omochango ngocha gokorwa orenge rero. Mambi tochikuoyo omobere. Iyi alogane nga yale tiro botantani no omochango ito igo chakoba. Mochango ibono toigo. Ase igo yatoroche ng'obokong'u mboro omochi oyo. Kenyorukia ngia getase gegoteba ng'a totaramanya omonto itete omwana oyo. Naende nabere akong'u
kwanza goteba ng'a ngomotindeka turi iga togotaka koramanya omonto ite tomwana kiagera abanto aba babwatwa bakairu DCI for interrogation eki bakwana ororo onde takomanya mbatigu bagacha ngagete ng'e serikali negenderete gokora uchunguzi ayia aro ntoigosoa mono gochima ekiagera ntori goteba ng'a ning'o ite tomwana intwe ntokonyara goteba lakini abanto baranyare goteba DCI buna bakorire uchunguzi yabo aya aro ntwanyagete ekaramu tugateba ng'a yatigara akira banganga amang'ana are nkaa bona amang'ana are nkaa iga are iga ng'ina koro airane mwaye asoe nyomba abero omwana oria omobere ogocha orusigu nyomba abwo oaeniwe ekero ebinto bionsi biabeire tayari naende abwo nao mwaye nere iga babachanete na omogaka oyo akara agenda Nakuru mwana keragocha. Nyombe omonto naranyamenyete. naro omenyete oo Mwana keragocha ng'a yachikogera. eki naki giaigete bono igaika ng'a Oyo omokanya kagachire. Oyo omokanya kagachire. Itemotangete tang'anya omanyene nairane mwaye. oyo omoke oagacheru mwarore nyomba eria egesima nabere intended koba eyaye kiagera yaye agachu kwara igo bono enyomba eye enkoro ebamenyete bono eye neye omong'ina omonene yare eye na amaoni ekenyoro giakwanete Nayo ogore bono muna omogaka omong'ina oria aracha bono ng'a yagosoka bono atagere Ochire. nigagosoka achaeni omwana. Gosochire. ochire nare iga are mwang'ina biara Iyo tatagere kogoe. iga tatakeri koba Gotaracha. Taracha ekegusi mwaigwa ekegusi taracha are gagocha buna omogeni osoa mwang'ina biara ero igo taracha boria aitabwe ng'aki ya taracha bera eki naki ekenyoro gego insist ng'aki tiga omong'ina oyo abere nyomba atomanye ng'ana omwaye bona ayo omogambi ekegusingwa teba kere ng'a omong'ina omonene oyuora omanyere omwana omocho korosirete achikogenda mwang'ina biara atige mwaye gekora nanywomire na omosacha oyo naki eki ekogera giakanete rende ekenyoro giakwanete amang'ana ekenya ikasoe mwaye nakaneire mokungu omoke arue enyomba eyia asare na omong'ina omonene era nere asoe mwaye nyoetire ababero ntori goseria onde naende ntobwati authority yogoseria omonto mwaye eye no omwana atogete mwa omokungu omoke omokungu omoke asa marita nkoroku Bernard Mose ngokwana kurwa ekenyoro kia Kenyambi kere ime yabo gia kumugwot bomwanda sublocation abananchi amoro chekaetore na omochano yo kosireriwa kwa omwana osire twase omochi oyo totaranyora justice ya omwana oyo tobuna abanyakenyoro togosaba esirikali kiyakorete ochunguzi yaye twaigure ng'a omwana ono atakere gotindekwa mambi eto oboarabu na obomaene erinde tomanye ng'a oyo oitete omwana oyo oimokeriwa atua na esirikali kera aimokia atua torake mbuya mono so tati amang'ana yokonya kong'entana goita ekenyoro eke achikoerekera omonto aimokeriwa atua chingaki echi nekere abananchi badimandete esirikali ekore egasi yaye kuringana buna richiko rigoteba kibaranyora omonto okorete aya aimokeriwa atua erinde ekenyoro eke kiabere gekonya omonto oitwa amang'ana aya akoraki atubererwa etogosaba esirikali abagambi ebitengo bionsi kero postmortem erakorwe keri keratoke baimokia atua kuringana buna banyorire amang'ana korwa postmortem chimbwati amange ekenyoro gaki asabire okwana buna bono rero postmortem nyanda gokorwa akinya omonto ogenda ororo ng'ina omwana oitaiyo ng'ina koro omwana oitaiyo so koro yaibia kogenda ororo ekenyoro nkero onde teyogorwa ekenyoro eng'o egenda ororo bono omonto ogenda ororo omonto bwa efamily bieka bono ntorochi ng'a nobomaene mbokorekane gati yabo lakini togosaba esirikali nibwata amaiso amatambe nokoba kogotambi gokorera yaye asa mariete igo nkorokwa Alexina Kerubo mwari korwa ari egesa lakini iga bugia kumuno nyomire igo twata epare ramwene ere twatananete rogora no bwone na sasa mang'ana yatonyorire gakoroku Kenyambi bomwanda na omwana oyo onyore oyo obete gakorutwa egesima imeni garo omwana omoke mono omwana bwemetie nyetana baminto morocha onyarire gwonchoka nonyamborere abang'ina abato bwata abana omwana bwemetie nyetana onyarire koruborere
ing'aki yare konyarikana omwana omoka otaramanya gwonchoka agore kuru nyomba mpaka egesima imekere chibuti isatu gochigoro tari emechande emenene neme kong'wa abang'ina gaki tokure abang'ina ntogochigwanchera namang'ana aya bana baito mbari kong'entwa ekabira eye okoibora nokororo neba nomwana bwa esukuru onyorire omwana oyo gancha akaremereria akabogori emetienyi kiande emegima onyorire omwana nawe kenyoro twamorera omwana gosiga ataukire noyo ito abang'ina ntwange ntorera goika torera omwana nande nabo ige kesi kende ngerekere ime igoro ya omwana oyi igo tosinyire ng'ang'aki ense yeto okonyekora omwana oyo nyagosira enyaruka yanyorete omwana mbabegete ekesi ime mumura nare basibete emiaka 20 ng'a omwana oyo gabwate emiaka kianda omwana ochainwa abang'ina omwana gwe emiaka kianda onyorire omwana emiaka erirechera na 3 kurwa emiaka 3 omwana otokire ende yigato yatomete kuru polisi gocha yabegetwe mpesa motagontebi gaki abang'ina motagonkuresi igo yabegetwe mpesa igaikagaiga omwana otokire orutirwe egesima ime gaki nkorera tore mbirero tore abang'ina nkorera tore abang'ina tiga torere gaki tukurira abana baito totwerere ekigusi egesima ekekire nyomba no abantu bamenyete ga akura mwana ici hapa muntu teyometa ng'aki omwana atogeta timaiti nche nare nkoruga nche nare nkekuruga ngakora dingo cha kuyu mwanto chukurage nkanywa mwana taiyo alafu ndo nikaanza kumtafuta nikamtafuta kila mahali hadi kwa shosho yangu sikumpata alafu ndo tukakuja tukatafuta huko ndo tukakuja kupata mtoto wako kwa kisima iya irete ngaki ng'ani na kipaka mwacha konyoro mwana uri egesima ime naende ng'omonyore twarengene step mother bono neru bwate tochi neru chitagachaka kumurika bono tukumurika afo yo mabaga kwana etito chakingo chiga bose egesima na litwa ntu tukumurika tukomaka konyo mwana ari egesima ime egesima akire nyomba ikibasikire mbona bagesiekire minto tokobaera ng'a omwana atoka egesima ime okwete naende egesima akire nyomba na bantu mbamenyete nyomba eyi igo tokumeti naende totaete komanya na egesima ekerende mbono bakoigora batagore torore ime ng'aki kiarenge naende tore ng'aki omwana mosigete aranyare gotoka egesima eki egesima eki ngokere enyomba ime naende ekere raised nonya n'omugaka goswaime goikwe kyokugoro igoro goikwe mu kyokugoro igoro omanya gosoa gochima akai tekoba gento kia gwororo omwana onde bwensi orinaga na goswama ahubona no tokwegoreria amabori atari mati nchego yarenge yanga chisa satoiga ona renge nyomba na arageire ona mpoete ing'wana riogirire para ebyoto yetu ne bwate riogi ona kukwengereria kawaida ona ngoje koire gikakeiga ekasini yane korangeria mwana ng'a nyarebe mchwangu moigugeto omwana otokire gesima ime na inje ngotabana na korwa oke omwana toke gesima ime na ribono totirimboke tugochigocha tukanyora abantu bagukura ng'aye gesima gekare na nyombe nanye gocharo kabisa ne jirani yana lakini nje nanye goswama mwana gesima imari ke togocha togoswa gocha ime tochikorire gesima ikorochega tukanyora gesima gekurunse no mwana uri kuringana mune mya emetinya bwate ne 5 bono kurunsa gochegoranga kindo mwana wato kama tukonya koborani tukanyara ta wishu mwana wenu waraire igai ire toko boko moigoro na magoro araire masugo egesimama bono kera twarigereria tugasimiwa ng'uri ngoro ng'aki mwana gotokama ntu tugatendekete ne familia nerera amanye bagateba aro ndete yoro omenyeta ne familia emenyeta abanyene abangina konyombe temenyiri kabisa bono tukabura nige ko mwana yaru kuruguraria nyoyoreta injira kiareta bakuikima naro rirari kuruguru ari igari kwagura nanyare kwagura orogendo rukurwari ruguru paka ga umwana omusini niwe emetinye 5
Ekiomorari tamanyeti nyonyo goncho rwagonchoro no mwana moke. Tamanyeti nyonya. Omanya ne nyomba no mwana mboiri kiboro. Ono muga kaigare sokoro yo mwana oyo. Omanya ne nyomba Aya omongina bwe nyomba yigaro omongina omoke. Omongina omonene naro. Oyo kabiri. Oyo kabiri. Abatokoroka Nyamesanju. Aha. Bona kera yekirago tugasoka kurwa kega tukanyora bagambi kwaje tukanyora musabu chibuchire na abantu bakwanete ngano abaragu no mwana oyo gaitiru igare tuma obekuma tari nga rutubure moyo okora anyongire egekora kango na rokan tunyute nywa machi korwerio kende kiabeire kende ke kerarorekana ntwe tukanyete mbachi tabasigari mbachi teri butuko mwendo wa saine ga munando uche nyetinga ruchi buya alabu bakaimuka bakagenda nabanyene nyumba mambi yaye bakairana uchi agusturi ndu gutingi kigenderete statement inchirikire obi police mba tinka getinga mba mbalika eko ramba chite bakalika basigari mba chite ngo balinge mbalika eko basigari mba gocha mbalika ono kuraruntu wetu kwanyetenga ki onde naro manyekanire okorera uchunguzi egekogera serikali ngokorera uchunguzi yabwato omuntu amaiso kanko bali bija okay nyo mwana uyo onyongetu taika korora nyino mwana uyu ni myaka erengari igaro mwana omoke tinkagereti onyora ngara tebera kini myaka yaye gongirite ngira ba 15 iga omwana uyu ika aiga so omwana yangenteire mwangina moke ngina burio monyorete igo baetanite agaserigwa keraserigwa ere nso bamenyete enyombe yagachwe permanent ase gisima kere mwangina moke bono ngina uyo nyorete omwana uyo omochukoro asirete igacheteria kera igwete ng'a omochukoro oyo osirire na riachete